Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj ywg tau saib sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no yus tuaj mus de tus yawm txiv no, cov txiv tab leeb thiab txiv maj muaj xa mus muag puag nram Vias na, vim tias nws cov txiv no siav ntau ntau lawm ces ib leeg xwb noj tsis tag, yog li thiaj kom peb tuaj mus pab nws de txiv coj xa mus muag puag nram Vias na. Cov txiv nyob pem cov hav zoov pem no na ib tsoom phooj ywg na. Mus de txiv tab leeb, txiv maj muaj, txiv maj kiab, maj nau, ntau ntau yam txiv na ib tsoom phooj ywg na. Nyob pem qhov tsaus tsaus pem no, nyob sab tim no thaij xwb, ib pliag kuv mam thaij kom ze ze, thaij kiag cov txiv rau nej saib ne ib tsoom phooj ywg na. Lub zos Xias Mis, Muaj Loob Xas, sab rau xeev Xais Xus Npus, los yog lawv ib txwm hu tias nyob rau sab Kheb Pib Xej na ib tsoom phooj ywg. Thiab nyob rau lub zos Xias Mis, Muaj Loob Xas na, nej ib txwm paub tias lub zos Xias Mis. Lub zos Xias Mis tab nej tsis paub, sis lub Muaj Loob Xas nej ib txwm paub lawm yom. Ntawm no yog txiv maj mib na, ub loj kawg thiab. Maj mib na, twb siav siav na. Tus no yog pov thaub na, tus no na, yog yawg na. Tus no yog tus yawg na, tus tswv lub xuam ntawm no. Tab tom khaws txiv tab leeb na. Yuav de nqa mus cia, tag kis tej yuav xa pem muag puag nram Vias no na. Ib leeg xwb ces noj tsis tag, yog li ntawd thiaj tau xa coj pem muag thiab. Lub siab dawb siab zoo cog laib txiv lawm coj mus faib rau ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tus nyob rau nram Vias noj na. Yog leej twg nyob ze nram Vias no npaj siab pem yuav noj na, tag kis xwb laib muag lawm. Tsob txiv yog tsob no na, ub ncw kawg kiag li. Tsob txiv no tsob thaum ntawd kuv twb thaij ib qho video tso rau hauv qab na. Ntawd mas ncw thiab tsis tau siav zoo ces ncw puag hauv paus no tuaj, tab sis tsam no twb muab de de noj thiab faib faib rau kwv tij neej tsa sawv daws noj lawm ces tshuav tsawg tsawg no. Hnub no tuaj de kom tag coj pem muag no na, noj tsis tag lawm lwj lwj thiab, coj faib rau sawv daws tau noj na. Tus saum no yog tuaj pab de txiv na, tus saum no na. Raug ntiav tuaj xwb los yog ua cas li. De thiab noj thiab. Txuj txij yus de tag ces twb noj tsau na, tsum lub hlwb tsum ntse no thiaj laib noj na. Ib tsoom phooj ywg na, de laib ntau li qhov nej pom ntawm no na, pas tas pem de thaij saum tsob txiv xwb, tsis tshua pom ntau na, tsam no de laib los ua pawg no ntau tas zog na. Ntxim qab tiag tiag lawm. Kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, los peb noj txiv tab leeb, peb mus de tau npaum no, kuv yog tus de no na. Tag nrho cov ntawm no nws de tag nrho na. Peb tsuas nyob hauv no txais xwb. Los tuaj pem lub zos Xi Mis ntau na, cov txiv no na. Nyob Mws dab tsi? Mws Loob Xas, kheem Xais Xus Npus na. Lub zos Xi Mis yom. Tuaj nrog peb noj tau li. Ncw tiag tiag li qhov nej pom no na, ntxim qab tshaj plaws na. Ntawm pog ntxim qab no na, ci nplam no noj ces qab zib tshaj plaws na no na. Ib tsoom phooj ywg na, ub ncw tiag tiag na, de laib ntau tiag tiag li qhov no na. Ntxim qab tiag tiag. Cov txiv no qab zib xwb na, cov txiv no na. Pais kiag hauv ces dawb paug, noj ces qab zib qab zib xwb na, tsis muaj qhov qaub tsis muaj li cas na, tsuas muaj qhov qab zib xwb na. Dawb paug ntxim qab tshaj plaws. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, no peb los noj txiv maj mib na. Hais lus, noj hais lus me. Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hnub no peb cov qhov no YouTube no tuaj noj txiv ua si no na. Kuv lub npe hu Muas xeem Tsab. Muaj ib tug YouTube thiab na, lub npe hu Muas, Muas Tsab Channel. Ho tus, tus tom no. Yog no tsis hais lawv paub. Tus no ces tsis hais los nej yeej paub zoo na tus no na. Rau qhov yog no ua phab ej los ntev lawm. Phab ej los ntev lawm. Yog cov no kuv tsis tshua nyiam noj na. Kuv tsis tshua nyiam noj, noj nyob na. Loo YouTube. ມື້ໃດເປັນເຖົ້າເປັນແກ່ກໍຍັງເບິ່ງກໍຍັງເຫັນຢູ່ ເຫັນໜ້າໄວລຸ້ນຢູ່. ຖ້າສົ່ງໄປແມ່ ມີອັນນ່າ ພີ່ນ້ອງຢູ່ອາເມລິການະ ສົ່ງໄປເອົາຜົວຢູ່ຕ່າງປະເທດ. ແຂວງມີຫຼາຍອາເມລິກາ. ຍັງບໍ່ທັນມີຜົວເພິ່ນເທື່ອ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຜົວເທື່ອ. ອັນນັ້ນຜູ້ສະແດງນີ້ຍັງບໍ່ທັນມີຜົວ. ຜູ້ສະແດງນີ້ສາວໂສດ 15 ປີ. 15 ປີ ຍັງບໍ່ໄດ້ເປີດເດີ. ຄັນນ້ອງໃດຜູ້ໃດສົນໃຈມາສອບຖາມໄດ້ເນາະ. ຍັງໂສດ. ຍັງໂສດຢູ່. ຍັງໂສດ ແທ້ ພໍ່ເຈົ້າກໍບໍ່ເອົາເດີ. 15 ປີຫ້າເທື່ອ. ເປັນເທື່ອກໍ 15 ປີສີ່ເທື່ອໄດ້ບໍ່? ກິນໜ້ອຍ. Ib tsoom phooj ywg na, peb sib ntsib dua no xwb, lwm zaus peb mam sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg na. ໃຫ້ພີ່ນ້ອງຜູ້ໃດເປັນພໍ່ໝ້າຍມາເອົາແມ່ໄປ. ແມ່ນນະ ຜູ້ສະແດງນີ້ເນາະ ຍັງບໍ່ທັນມີຜົວເດີ ຄັນນ້ອງໃດສົນ ຜູ້ໃດສົນໃຈກໍມາສອບຖາມໄດ້ເດີ. ເທົ່ານີ້ບໍ່ມີແຮງແລ້ວ. ມີແຕ່ເມຍຊ່ວຍເນາະ. ຕ້ອງການສາວນ້ອຍແລ້ວທັງນັ້ນ. ສິບມື້ເທື່ອໜຶ່ງ. Ib tsoom phooj ywg na, peb sib ntsib li no xwb, lwm zaus peb muaj dab tsi mam li rov qab coj nej mus saib dua na ib tsoom phooj ywg na.